Ассаламу алейкум, багъалы къарнашларым, кюнюгюз ашхы болсун, хурметли эгечлерим. Бюгюн 4-чю май, 2026-чы джыл. Тюнене Къарачайны къысталгъан джеринден къайтханына, кесини джуртуна, 14 джылны туруп, Орта Азия бла Къазахстанда туруп къайтханына байрам эди да, байрам кюнюбюз эди. Талай бериу этгенме тюнене, кёп бериу этгенме, тохтаусуз этгенме. Этилмей болмай эди. Ол адамланы аллай къууанч кюн, хаманда айтама, былай мыйылары таза болуп, ачыкъ болады да, сора была да, бу джабагъыла да ары, бу табан нюденни къуюп, кеслерини пропагандаларын къуюп туралла да, сора биз да бери джанындан къошулмасакъ, мадары джокъ эди да, мен да къолумдан келгенин этдим, джамагъат. Энди, айып этмегиз. Хар затха эки джанындан къараргъа керек болады да. Бизни джанындан, къарачайлыланы джанындан къараргъа керек. Мен тюнене, мен къарачайлыча кёргеними айтдым. Энди танг атмайын, джабагъыланы къаргъалары чартлап чыкъгъанды да, Спидинфо. Ол хапарын айтады, кеси кёргенча немени. Келигиз. Айып этмегиз. Ол кеси къалай кёргенди ол затны, ала шабаш этгендиле бизге, эсибизге тюшюрген кюнню къолгъа алып, ортагъа кирип, «Дорогие гости, хозяева вам не надоели?» дегенлей бир аллайлалла да была, кирип ортабызгъа ол тамгъаларын да салып, алай этип кюрешелле. Келигиз, заманны алмайым да, голосовойгъа тынгылап, сора биягъы мен комментировать эте барайым. Аланы точка зренияларына да бир тынгылайыкъ. Талай сейир зат айтады. И бир тынгылагъыз сиз да. Сора сабий, тиширыу, уялыр адамыгъыз бар эсе, арлакъ къалыгъыз, биягъы тура туруп сёлешиучюлерин, то кечмеклик, то истерикадалла да энди, къачхы чибинлеча болгъалла да, къабып кетерлерини аллы бла къабыучула болгъалла. Сора биягъы асылсыз сёлешиулерин сёлешелле энди, ары сабий къатында бир тынгыламагъыз. Мен Темирболатланы Салихма, Хурзук элденме, Къарча улу Борисбийни джашыма. Биз, Темирболатлары, барыбыз да Къарча болгъан юзюкденбиз. Къарча, кесигиз билесиз, тукъумланы юзюклени, тукъумла къуралгъан заманда юзюклени башчылары болуп, къралны къурагъан заманда алай сирелгенди. Ахыр къралны къурагъан заманда Къарачай деп, аны атасы Темирболат бий болгъанды. Бештауда, Темирхан къалада джашап, Темирлан келгенинде къазауатда ауушханды. Сора Къарчаны алып кетип, андан ол Темирлан ёлгенден сора, ауушхандан сора къайтып келип, ол да, нёгерлери да Къарачайны джыйып, бизни миллетибизни эски джуртларына къайтып, Къарачай деп нация къурап, шериат кърал къурап, 400 джылны тургъан къралны къурагъандыла. Келигиз, ол тюзюн билмейме, хубийле адаммыды, лайпанлы адаммыды, бир барды, онгмагъан Зулипатмыды, кимди? Атыны юсюнден да бусагъат бир затла айтады, Спидинфо дейбиз да, ну, биз энди Спидинфо деп танырыкъбыз, кесигиз билесиз. Аны сёлешгенине тынгылайыкъ да, мен комментировать эте барайым. Болгъан точка зрениягъа къараргъа керекбиз да. Быланы немеден къалай кёрелле ол этген шабашларын, бизни кетгенлерибизни эсгери кюнню неге бургъанларын была къалай кёрелле? Бир тынгылагъыз. Энди къоюгъуз бу джарлыны да, къозуп турмагъыз. Энди бу да бир джарлыды. Джарлы болду ма бу джарлы адам. Но энди бу алайсыз да джарлыды. Джамагъат, мен сизге айтайым, уялгъан изначально болады да адамны былай бир затчыгъы болса, задатокчугъу. Бир уят, бет да бир болады адамны былай. Аллай адамла барла, кеслери былай иги адамла бола тургъанлай. Этип баргъан джумушлары хата болуп баргъан. Билемисиз аллай сабийлени, аллай вообще болады да адамла да. Вот вроде человек сам по себе хороший. Мен кесим ма былай, кесимча ма былай адамланы бек сюеме. Но адамгъа сёлеширге, сёлеше билмейме. Ариу айта билмейме адамгъа. Ол а точно. Айып этме. Ол а точно да ариу айта билмейсе. Даже тукъум тамадаларыбызгъа токълу тамада деп олтурургъа умудриться этген сенсе. Аллах онгдурмасын. Бир кюнню да. Аман иги эсек да, Къарачайны тукъумлары айыргъандыла. Сен ариу къайда, сен къайда, зато кесинге ариу айта билесе, сагъат кёрюрсюз, ариу айта билмейсе. Адамны эркелете билмейме. Сора ма аллай адамла барла, кеслери джашауда иги адамла бола тургъанлайларына. Къайдам, тюз адамла бола тургъанлайларына. Именно бир затха былай къатышып, кеслерича къатышып, къатышып, и неме, даже хаталагъа тюшюп къалгъан, тюрмелеге тюшюп къалгъан адамла барла. Вот. Аланы изначально... По Фрейду кесини юсюнден айта турады. Сагъат айтырма. Ма тюшериксе, кёбюнг къалмагъан. Алайда 2-3 джылла зат къалмагъан. Аллах айтса, быйыл кетериксе сен. Ол халкъгъа заявление джазама, джойгъан этеме деп бирсе, ничего, кёбюнг къалмагъан. Недолго музыка играла, Спид-инфо. Былай, как бы сказать, в зародыше дейим, в задатке, зародышларында, ичлеринден аланы немелери барды. Ну, кеслеринде адамлыкълары барды. Только бара-бара жизненный ситуацияла бла тюшюп, хатагъа тюшюп къалгъан адамла болалла. Аман атып чыгъып къалгъан адамла болалла, аманлыкълары да болмагъанлай. А энди бу адам джарлы адам. Вроде бы да былай немеди, как бы сказать. Чыгъып былай, бир иги хапарла да айтып, былай бир немеле этсе, можно же было, дуния кумир этип турлукъ эди Къарачай бары да. А бу не зат этди? Къарагъыз. Ма бу не зат этди? Ма бу... Мен алайсыз да кумир болгъанма, айып этмегиз. Сизни чаматларыгъызны чыгъардым. Мен болмасам, сизни джабагъатыгъызны ким чыгъарлыгъы эди? Кумир болдум алайсыз да. Турлукъ элле джарлы къарачайлыла. Сиз да издеваться этип, мен да алай ляулю хапарчыкъла айтып да, анда Хурзукда алай болгъанды да деп, сен сатыда чыгъып, къарча-пырча, деп. Не, тартмадымы чотугъуз? Аллай предложенияларыгъыз бар эди. Кимни къозургъа излейигиз? Къозуллукъ башыгъыз, аягъыгъызды. Джууна туругъуз биринчи адамны къозургъа излегенден сора. Мен кърал къуралгъан кишилени, алларында башчыларыны туудугъума. Атыла-сатыла айланнган келгенле, мени алай мюйюшге олтуруп, свадебный генерал этип, хапарчыкъла айтдырып, мени бла развлекаться этерик эдигиз, не, джабагъыла? Огъай, я вам не Будай. Темирболатов ма бу Салих деген. Что он сделал? Он за деньги, за копейки, за гроши бетин сатды кесини, эр киши атын сатды. Ангылаймысыз? Энди мынг... И сутенёрла бла хоразланы да тёгерегинге джыйып, эр киши деген сёзге, бу эркин сен къайда ычхыннганса? Сен болгъан джерде эр киши къайда болгъан? Эр киши болгъан стауатлада тиширыула сёлешмейле, биле болса. Къарачайда простой принцип бар. Эр киши болгъан стауатда тиширыу сёлешмейди. Ит болмагъан стауатда, самыр болмагъан стауатда тюлкю юреди, дейди. Сен да алай, сен эр кишилени юсюне, эр киши, эр киши, эр киши деп. У кого что болит деп айтып турма, айыпды уже. Экинчиси, ачха дегенлей, бир зат айтып бир къояйым. 2 джылны, джамагъат, кёресиз да, мени таныгъанла энди Къарачайгъа да аны билмеген джокъду. Мени джууугъум, тенгим да бек скромно джашайла, неме да, кесим да, кесими къыйыным бла джашайма. Ачхагъа сатылып дегенлей. Репрессия ачхаланы Къарча улу Салих ашагъан. Районлагъа главала, депутатла да болуп Темирболатлары туралла, не? Облисполкомланы тамадалары, райкомла болуп да Темирболатлары тургъанла, не? Бир случайны бир айтыгъыз. Аллаху Тагъала, динде адамлагъа айтама, хар адамны да тенг этгенди да, къарыуну, болумну да не бирча бергенди Аллаху Тагъала. Кесигиз билесиз. Истина высшая инстанцияды да Аллаху Тагъала. А къалай болду алай, бир къауум тукъумла, целый тукъумла тюл, ичлеринден бир юзюкле ёмюрде, ёмюрлери оноугъа сирелип. То есть сиз талантливыйле болуп болгъансыз, не? Биз кемирекле болуп. Аллаху Тагъала сизге сынау берди да, испытание берди да, тарталмадыгъыз да. Энди къуру бир телефон бла мени ийгенди. Кёрдюгюзмю болумугъузну? 90 джылны тонап, энтда тонап кюрешесиз. Мен да бир телефон бла чыгъып сизни зыккыл эте турама. Кёрдюгюзмю болумугъузну? Менми сатылгъанма? О къадар байракъны ол праздникде, ол байрамда о къадар ачханы. Джамагъат, бир зат бир сорайым. О башха миллетледен, бир кюлдюрейим сизни, бу айтыугъа кёре, бу сати айтыугъа кёре, башха миллетледен о джырчыла, о джырчыланы да адамлыкъларына бир къарагъыз, ачхасыз келип, къарачайча да юренип, джабагъыланы, ма бу шимирни асыры, бу шимир чакъмакъны асыры уважать этгенден къарачайча джырлагъанла. Ой, сен алай онгмагъын, о се, ала бесплатно. Менми ачха джояма? Ачхагъа сатып алып болмаса, джугъугъуз джокъду, пустойсуз. Как туземный барабан, джугъугъуз джокъду ачхасыз. Аны айтама сизге. Аллах, сен кеч. Айып этмегиз, немеге буруп. Былай чамны оюнун бек сюеме да. Сора былай кёзюмю ачып туралла да, арт кёзюуде. Ол кеси чала. Ала да муну артындан хыликке этип туралла. Не ючюн айтайым мен сизге? Муну тюшюр орнуна чыкъ. Аллай бирни, мени хыликке этеме дегенни, хораз деп объявить этгенбиз. Бирин бир айт, о мени ызымдан сени бла хыликке этгенлени. Хораз отрядха къошулур келген бар. Огъесе неменгде, тауукъ орнунгда бир хораз джетишмейми тебреген, Спидинфо? Асыры джут болма. Талай хораз болса, бир-бирлерин кесип тебирейле тауукъ орнунгда. Къошуп келме быланы. Чыкъсын да, сени бла мени ызымдан хыликке этген мяу бир десин. О сени бла ушакъчыкъ этген о кюннге хоразча. Айт, бир айт бери атын. Голосовойун бир сал. Энди сени бла о хораздан сора киши мяу демегей эди, кёнчек кийген. Къаргъанла. Биринчи тиширыуланы чыгъардыла да, кеслери къарыулары джетмейин. Тюйюшюрге, неме, бедич этерге, аман айтыргъа деп. А сени ийгенле сени алмаймы къойдула? Сени джумушха справляться этгенча кёрюп. Ну, аны ангылап турабыз. Анча айтама, керти хубийлагъа тилербиз кертилерине, сени кеслерин ал деп, быладан айырылып, ким этгенин айтыргъа сёз бере эсенг. Сора тиширыула къарыулары джетмегенинде, энди ма муну тапханла. Ну, это же, о чём это говорит? Что он даже хуже, чем вот эти падшие женщины, которых они сперва вывели, немеге, в авангард. Так что, сёлешип мынга, муну, короче, мынга аман айтхан да гюнах болур, потому что былай кирахадан адамгъа даже сёлешгенинг да гюнах болур уже. Я так понимаю. Кёрдюгюз да, не айтды, не къалды. Бу айтмагъан сыйсызлыкъ да къалмады. Уже То есть, эр кишилени аулары, алайлары, былайлары, не ата, не ана къоймай, не сыйсыз затны бар эсе айтып тургъан голосовойларынг толду да, мен эфирге салаллыкъ тюлме, бир-экисин салгъан эм да, уяла-уяла салгъанма. То есть, сен сыйсыз болмайса, бир сутенёр бла джашайса да, эримми дейди, ким дейсе алайда, эр кишимми дейсе, аны бла джашайса, сен сыйсыз болмайса. Аны бла джашап тургъанлай. Къарачайлыма дейсе кесинг да, притом, сен сыйсыз болмайса, мен болама, не? Сатюге сатю орнугъузда туругъуз, тыйыгъыз, тохтагъыз деген къарачай эр кишиге, пардакъ къатынлагъа тохтагъыз, джабыгъыз аузугъузну деген мен сыйсыз болама. Джангы правилала къурап келмегиз, джабагъыла. Бизде Къарачайда сатюлени юйге джыяргъа керекди. Сатюлени къычыртып айланмайдыла, эр кишилеге сёлешдирмейдиле. Бизде джокъду аллай адет. Энтда бир кере къайтама, пардак пардак орнунда тургъа керекди. Халкъны филейный частьларына дери джетди. Къоюгъуз да. Да аны дресс-код этип чыгъаргъан сен шо эдинг. Алайын джетмей. Таван нюденни эм тыйыншлы джерин алайынга салып чыкъгъан болур эдинг, огъесе алайы бла махтаныргъа излей эдинг. Биз айыралмадыкъ. Бизге кесини да алай багъалы джери джокъду. Тюнене айтханма, кёзюнгю филейный частинг деп, сзади пионерка, спереди пенсионерка, не затын багъалатып, алайын онгсуннган да сатю таууш этерикди. Олтуругъуз бу джарлы адамны. Зато дресс-код у всех был, сами понимаете, да? Аллах ючюн, текметли кётюргенле, сизге айта турады. Бу сыртына салып, алайын кёргюзтюп, ол дресс-кодду деген эди. Нени кётюрюп? Сизни кимге санагъанларын ангылаймысыз, ол таван нюденни кётюрюп айланнганла? Сизни вообще джукъгъа санамайдыла, ол таван нюденни кётюрюп айланнганла. Ма была нени берсек да кётюрлюксюз дейле. Ангылаймысыз? Къалайына салып чыгъып, аны дресс-код этген, кюлюп айтады кеси да. Сизни кимге санайла, бир иги бир тынгылагъыз. Къарты да, джашы да, бары да, эр кишиси да, тиширыу да, у всех был дресс-код один. Кёрдюгюз да? Дресс-код не болгъанын ангыладыгъыз болур. Что, эс бёлмейбиз да, къоюгъуз муну, сёлеше берсин. Филейный частьми болады, не болады? Короче, бети болмагъаннга. Къалай, Аллахча айып этмегиз. Къалайма, бир-эки кере тынгыларма да кюлмезча, былай кесими къатдырып айтырма деп тура эдим. Аллахча, мени джылымда быллайла этгениме айып бир этмегиз. Бир-эки кере тынгыларма дегеним да, тынгылагъанма бир-эки кере да. Алай а кеси да тёзалмай кюледи. Кёремисиз, не этсек да тартып айландыкъсыз дейле. Табанны денни, Аллах, сен кеч. Къалайына салып чыгъып, дресс-кодну кёрдюгюзмю дейди. Аны меннге айтмайды да, сизге айтады. Филейный частьыма салама, къалайгъа салсам да сюйреп айландыкъсыз дейди. Кётюрюгюз энтда, мен не, меннге. Аллах, сен кеч. Айып этмегиз. Уяты болмагъаннга ол бары да сёздю. Ну, просто единственное, что обидно, ма быллай адамла сабийлерибизни, молодёжьну, они, къалай айтайым, реактивный неме этген этелле, бузгъан этелле. Ма быллайла. Ангылаймысыз? Сабийлерибизни, во-первых, акъылларын бузалла. История зат не болгъанын билмеген сабийлени, алагъа ма быллай адам. Кёрдюгюзмю, по Фрейду айтхан, история зат не болгъанын билмеген сабийлени бузгъан этелле дейди. Былагъа, кёремисиз, чам оюн, ну, къара, кёремисиз, пробросланы по Фрейду айтып барады, кеслерича айтайым. История зат не болгъанын, тарихни билмеген сабийлени бузгъан этеди дейди. Ангылаяламысыз сёзлени? Значит, мен иги джумуш этеме да, бузгъан этеди дейди. Джабагъыланы кёзю бла мен буза эсем, ол, значит, керекли затды, джамагъат. Бош кюрешмейме. Махтау сеннге, Спидинфо. Сёлешип, миллетибизге аман айтып тургъаны влияет очень плохо. Просто история. Джабагъылагъа аман айтханым, хо. Джабагъылагъа аман айтханым, хо, сизге аман влиять этеди. Ну, хотя бы кетеригизни аллы бла къарачай миллет билирге керекди да сизни ким болгъаныгъызны. Ансы приехали, так и не познакомившись, уехали болсагъыз, айыпды да, къарачай миллетге айыпды. Ким аллай бир джылны, 200 джылны къонакъбай болуп туруп, энди 100 джылны да бойнубузгъа минип туруп, къыз джёнгерлеча былайда, къыз джёнгерлечалла да, была ат оюн этелле. Энди кетеригизни аллы бла хоть атыгъызны айтайым аз, кесигизни, ну, сизни ёзден адетден джукъ хапарыгъыз джокъду да, атыгъызны айтып, биз алабыз дер акъылыгъыз джокъду. Ма бусагъат кесини атыны юсюнден да айтырыкъды. Да неге да. Меннге ма айтхан, мен аны къулагъыма да кирмейди. Энди ол сизни вообще национальный чертагъызды, джабагъыла. Сиз аман айтылгъанны, сыйсызлыкъ дегенден джукъ хапарыгъыз джокъду да, сизге ол керти айтаса, башхасы джокъду. А былайда алдамайса. Бир къарт къатын мени, игиме, аманмамы? Энди бюгюннге дери дуния танып тургъанла. Бир адамдан бир сомну тартып, созуп алмагъанма, бир адамны алдап бир сомну ашамагъанма, бир адамны бир... Да нёгерлеринг тарыгъа тура шойла, себестоимости 650 сомгъа сатыллыкъ таван нюделлени 500 сомгъа сатып, алайда торговля этип, биягъы сен былтыр алай болгъанса, быйыл алай болгъанса, немеден бир къауум немелеге аманла айтырыкъма, ачха беригиз деп, ачха тешип тураса да, айтып туралла сеннге, голосовойларынг бар шой, сен ачха тешип тургъанынгы. Игит да барып ёнкюч алмайса, сен тешген этесе, рэкетировать этесе. А аман айтырыкъма, алай айтырыкъма деп. Аман айтып тебиреди группасында. Сора бир кесекден тохтап къалады. И эндиги айны ол числосуна дери ол адамгъа аман айтмай турады. Налогчугъун алды, тазирчигин. Игит да ёнкюч алмайса, тешип тураса сора. Бир кюнню бир ёнкюч алып, борч алып, юсюме кийип, бир кюнню ызымдан айландырмагъанма. Джашаялгъанымча джашагъанма. Не зат джашауум бар эсе да, мен Аллах бла... Разылыкъ ала турады, Соловкагъа кетерини аллы бла. Кёбю къалмагъанды да, айтама да, бу да иги кесек, бу джабагъыланы иги кесегин артырыкъды да, кърал, муну ол теманы юсюнден алкъа айтырыкъма. Джамагъат, айтханымча, экиге бёлейик, 20 минутдан къысха болса, кёп мессенджерге джюклеген тынч болады. Тюбербиз бусагъат, тюбемегенибиз болса, Аллах къууанчлада тюбейик. Аллах сакъласын Къарачайны. Ассаламу алейкум.